Mejuah-juah man bandu kam kerina ngawan perpulungen i ja pa pe kam ringan. Sikataken bujur man Dibata, erkiteken i bas wari si peduaken pekan penatalayanen enda pe banci denga kita ikut muat bagin. Bage pe man kam kekelengen kami, si enda denga ikut muat bagin i bas kebaktin enda, man bandu pe ikataken kami mejuah-juah. Mari dage ras kita ersikap, bengket kita ku bas acara kebaktin pekan penatalayanenta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa ras masu-masu doni enda, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari, i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Meriah ukurta erkiteken perbahanen Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, ayat 1 ras si peduaken. Senina ras turang si kelengi Tuhan, mari ras kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena ibuat i bas kitab 1 Timotius, bindu 4 ayat 11 seh ku bas ayat 16. Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe matas man bandu, erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajarilah kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia si jadi bahan khotbahta i bas berngi enda. Ope langa si e, mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si Mada Kuasa, i bas Jesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap mindo perkuah ateNdu, gelahna iterangiNdu pusuh peraten kemahenNdu bage pe perpulungenNdu, dingen kuasa KesahNdu si Badia, si pepanken kataNdu man kerina perpulungenNdu, bage pe si ngajari kemahenNdu guna nurikenca. Terpuji Kam, Tuhan, arah kataNdu, sebab reh kami mindo man baNdu alu ukur meteruk, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan, si enggo nasapken dosa kami, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Mari ras-ras kita ngoge Kitab Masmur 127, ayat 3 seh ku bas ayat si pelimaken. Masmur 127 ayat 3 seh ku bas ayat si pelimaken, isina nina bagenda. Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Seh jenda me pengogenta. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas berngi si peduaken enda, iajuk, ibabai kita ku bas tema arah pengogenta enda ndai, e mekapken anak e me pemere Dibata. Sieteh ras-ras rikutken Kitab Masmur enda ndai, maka jelas kal ikataken anak e mekapken pemere Dibata. Labo ban beluhta, maka banci kita ngaloken tuah anak dilaki ras anak diberu ku tengah-tengah jabunta. Sebab labo terbeluh-beluhi, tapi adi Dibata merekenca, tuah anak dilaki ras anak diberu, ntah pe siapai pe ia anak si ibereken Dibata man banta, ntah dilaki saja umpamana, ntahna anak diberu saja, siapai pe ia tetap nge igelarken anak. Nterem ntah sada ngenca pe, e tetap gelarken pemere Dibata. Igelarken e pemere Dibata man banta. Adi ibereken Dibata anak, tentu teklah kita, paket rejekina pe enggo nge isikapken Dibata. Saja kuga kita mengimani, maka e paket rejekina pe enggo isikapken Tuhan. Tek kita maka pemere Tuhan e enggo iaturkenNa man kerina jabu-jabu si ermeriah ukur guna ngaloken pemere Dibata. Sebab tanggung jawab pertama ibereken Dibata man manusia, e mekapken gelahna idemina doni enda alu sinursur, gelahna banci doni enda pe ikelola, iaturken manusia erpalasken pemeteh ras kepentaren si ibereken Dibata. Ertuahlah kam jadi nterem. Maka banci jadi nterem pemere Dibata e. E maka, erpalasken kitab Masmur enda, ituriken pe makana anak e pemere Dibata si harus siimani, harus sikelengi, kuga kin arusna kita enghamati Dibata. Sebabna siidah makana lit nge kita i bas jabu-jabunta ertedeh ate guna natang tuah, lenga ibereken Dibata. Deba lit ka siidah nterem kal sinursurna. Maun-maun da kam labo ban litna bas ia. Pernah idedah kami berita, maka nina lit sada jabu, labo ia kalak si lit buatenna, 25 kalak anakna. Rumahna pe kitik, buatenna pe labo mencukupken kal guna keperlun anakna ndai, tapi nterem kal anakna. Deba siidah melala kal nge rejeki, simpar pasu-pasu Tuhan man bana. E makana siidah ka nge langa ka bo lit sinursur. Melala cara ipakeken guna banci ndatken sinursur, tapi lenga ka erkesempaten. Tapi labo e dalanna, la kita tek man Dibata. Nterem ntah sitik gia sinursur ibereken Dibata, ntah lenga gia ipercayaken Tuhan man banta, la e erbahanca kita mpekitik kalak si lenga lit sinursur, ntah la ngergaken ia. Dilaki saja ntah diberu saja pe, ntah kuh ka ibere Dibata dilaki ras diberu, kerina e pemere Tuhan si harus siergai. Gelah ula min kita mpekitik kalak si deban, erkite-kiteken rikutken budayanta umpamana, lengkap nge makana ikataken ertuah dingen sangap. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhan. Adi sieteh anak e pemere Dibata, kerina orang tua harus engkelengi anakna. Aminna pe lit nge siidah orang tua la atena keleng anakna. Kelengen atena dirina. Lit ka deba dah kam siidah bas kinata kegeluhenta. Maka lit ka nge orang tua ban kelengna atena anakna, e maka imanjakenna kal anakna luar biasa. E maka anak-anak e enggo bagi tuan, enggo bagi bos. Orang tuana e enggo bagi budak. Erkai pe lanai bo tersuruh anak e. E lit ka siidah sisi si bage rupana. Tapi i bas sisi si deban siidah ka nge orang tua, tuhu-tuhu luar biasa. Ididikna anakna alu disiplin dingen keras, sebab ngetehna tantangen jaman enda. Mabai anak enda harus menentukan sikap dan pilihan. E maka orang tua tuhu-tuhu berjuang untuk keperlun anakna. E maka berjuang ka ia guna ndidik anakna, baik secara iman, bage pe pertumbuhen daging kulana, gelahna cerdas, erpemeteh dingen pentar, e pe ilakoken orang tua. Aminna pe siidah ka i bas sisi si deban, lit ka nge orang tua guna keperlun anak gelah pentar, e kerina upaya ilakoken, subuk arah makanan, bage pe arah pendidiken. Seh maka mawen-mawen terlupaken i bas bidang kerohanian guna ndidik anak e. E maka melala erbage-bage si ilakoken kita i bas ndidik anak enda. Aminna pe lit ka nge mawen-mawen siidah, makana la ngadi-ngadi orang tua notoken anakna sukses. Tapi dungna erkiteken sukses anak ndai, jadi melungunen ka orang tua enda, lungunen ia. Sebab anak-anak enda enggo kedauhen, sempat pe lanai ngenen orang tua. Sipindo kepentaren man Dibata, gelahna ngasup kita mpebelin-belin anak e i bas kiniteken. Sebabna kiniteken e me jadi benteng pertahanenna. Kiniteken e me pagi si njagai dingen engkawali ia. I bas nghamati orang tua, i bas meraih cita-citana, bage pe i bas ia pagi ndahiken dahinna. Adi sieteh maka anak-anak e pemere Dibata, sikelengilah. Sebab kai si ban kita man anakta e, e me perbahanenta man Dibata. Sebab e titipen Tuhan. Ula min anak-anak e adi salah, sinik kita. Sipelepas. La kita pangajarkenca. Perban kelengna ateta anakta. Orang tua pe harus nginget maka kita wakil Tuhan. Tuhan pe tetap tegas nentuken pengajaren-pengajaren si mehuli man banta. E maka e me tugasta selaku orang tua, guna ngajarken man anak-anak desken Anak Panah si ipanahken. Harus tujun e jelas, sasarenna harus tepat. Bage me orang tua nehken pengajaren man anak-anak. Gelahna i bas ndalani kegeluhen e pe anak-anak tetap iingetna Dibata. Dibata pengendesen geluhna, man Tuhan ia tetap ernalem. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, labo memang terbeluh-beluhi ndidik anak enda. Tapi adi Dibata si ngajari kita, beluh kita ndidiksa. Sangap kita ngajarisa. Aminna pe mawen-mawen da kam. Anakta adi kalak ngajarkenca begikenna, adi kita ngajarkenca la begikenna. Aminna pe lit ka nge anakta adi orang tuana ngatakenca, tuhu kal akapna. Adi kalak la ka ia tek, e maka erbage-bage si idah i bas ndidik anak-anak enda. E makana man banta kerina orang tua, sididiklah anak si enggo ipeliniken Tuhan man banta alu dem kiniteken. Sipindo man Tuhan gelahna lit kesangapenta ngajari ia, sebabna da kam la kenca pagi terajar anak e, kita nge si pertama kal lebe rate mesui. Ngidahsa, megiken berita kerna laguna, natap-natap lagu langkahna. Tapi adi terajarkenca anak e da kam, gedang ka kal umurta natapsa. E makana man banta kerina ngawan perpulungen, i bas pekan penatalayanen enda, iajuk kita kerina, gelahna min buku pintar anak-anakta e Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. Tedehlah atena ngogesa. Litlah waktuna ercakap-cakap ras Tuhan bas pertoton. Kuga carana? Tentuna kita pe mereken teladan si e man anakta. Ietehna katawari kita ertoto, la man gas-gasen. Kam pernah ka nge terjadi man kami selaku pandita, ertoto aku, tangis aku. Reh nina anak kami tupung si kitik denga kal ia. Ise erbanca kam sedih? Ntah kujumpai ini. Labo ise pe erbanca aku sedih, nuri-nuri ateku man Tuhan ni. Oh, cerita kam man Tuhan ngandung ni. Ue ni. Adina cerita man Tuhan, ulalah ngandung. Sedih ka kari Tuhan ah, ni. Jadi, menurut pengakapna, ertoto enda mindo saja lalap. Nuriken kai si niperluken kita. Bahkan kerina suka duka me anjing si turiken man Tuhan bas pertoton. Jadi, emo perlu si didik, si ajari anak-anakta, maka kata Dibata penting kal man bana. Sebabna adi la ia nggeluh bas kata Dibata, ceda pagi pusuhta, sebab kai, man orang tuana pe la ia mehamat. Kuga dage silakoken sebagai orang tua, gelahna ula kita salah ndidiksa. Pindo gegeh man Tuhan, sebab e pemere Dibata. Meherga kal hadiah Dibata man banta. Maka ula ka kari tarem ngayaki biaya guna keperlun geluhna, lanai lit kesempatenta mereken pengajaren man bana. Labo muat dekahna waktu e. Kentisik gia, disiplin harus tetap ditegakkan. Pengajaren kiniteken e harus tetap ituriken. Disiplin harus tetap sitegakken man anak-anakta. Prinsip-prinsip kiniteken e harus meteguh man bana. Sebab e me palasna ndalani kegeluhen enda. E maka ula ka ate-ateta man anakta, adi kita salah, mindo maaf ka kita man bana, e pe labo dalih. Ula kari ban kita orang tua, kita nca lalap siakap benar, sibegiken ka ia. Banci ka pe adi ia salah, kataken. Ma e nge komunikasi keluarga si mejile. Orang tua pe la belinkenna ia orang tua. Anak pe la belinkenna ia anak si harus tetap iperdiateken. Enda me tentu ipersingeti man banta kerina i bas pekan kebaktin penatalayanen si peduaken enda. Gelahna siidah anak e pemere Dibata, titipen Dibata. Adi ititipkenna, berarti i bas paksana pe banci kang pagi buatna. Ibereken Tuhan ka nge pemeteh dingen kepentaren man bana. Serta kita jadi orang tua, maka perlu siinget, labo hak mutlak orang tua anak enda, tapi e titipen Tuhan man banta, si perlu sikelengi, siajari, sibabai ia ku bas pengajaren-pengajaren si mehuli. Gelahna tetap kata Dibata e ngajari ia, tetap sipraktekken. Baca Pustaka Si Badia e penting, ertoto e penting, janah anakta e pe tetap pagi iandalkenna pertoton i bas ngalaken persoalen si kuga pe beratna. Bage pe ertoto ia tupung reh pagi kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kegeluhenna. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, sangat kam adi terajar anak si ititipken Tuhan man bandu. Bage pe man kam kekelengen kami, si langa terajarken kam anakndu, ula ndele pusuhndu, tetaplah ertoto man Tuhan. Adi lit telu ia, sada la bagi ukurndu, inget ka si dua e nambari pusuhndu si megogo. Tetap ka totoken teluna anak e, maka ula kari tarum notoken si la bagi ukurndu ndai, si dua lanai totoken. Tetap kerina itotoken. Mungkin pe si la bagi ukur ndai erbanca ceda pusuhndu, tapi e me jadi penjaga iman. Gelahna tetap kita ernalem man Tuhan, Sebab lit nge pagi paksana banci ia robah. Imanilah, tetaplah nggeluh bas pengarapen si e, makana banci nge pagi robah ia ku si mehuli. Sebab lit nge sidah kinatana. Nai seh kal mehulina, bujur. Nce pudi metua nggege. Lanai teraturken, enda kam merbage-bage nge enda si idah dinamika i bas kegeluhen anak-anakta. Makana, adina bagi ukur ia genduari, tetaplah siendesken man Tuhan, bage pe la bagi ukur, pindo gegeh man Tuhan, maka ngasup kita megenggeng dingen megegeh kita tetap ngendesken anak-anak enda kerina man Dibata. Gelah penalemen geluhna tetap man Tuhan saja. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu. Gelah penalemen geluh kami i bas pebelin-belin anak si enggo ipelimiken Kam ku tengah-tengah jabu kami, e mekapken kataNdu. Dingen mindo kami gelah Kam tetap si ngajari kami. Gelah alu bage Bapa, malem ate kami, sebab Kam kap sekawal kami. Terpuji Kam Tuhan, arah kerina dampar geluh kami, sebab Jesus Kristus Tuhan, reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa, ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Aloken Kam dingen pasu-pasuNdulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur si nipersembahken kami. Si tading bas kami pe, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu, erbahanca kegeluhen kami erkecukupen. Kam si memelihara geluh kami, sebab tek kami serta pemasu-masuNdu nandangi kami. Ertoto kami nandangi jabu-jabu kerina ngawan perpulungenNdu, bage pe anak-anak sebagai generasi penerus gereja, generasi penerus bangsa, bage pe generasi penerus i tengah-tengah keluarga. Gelah namin tetap erkemalangen man Tuhan, tetap nggeluh i bas aturen disiplin erpalasken Kata Dibata. Ndauh anak-anak kami arah kerina perbahanen-perbahanen si la uli. Bage pe mindo kami man baNdu, Tuhan, anak-anak kami si langa ertedeh ate guna megiken kata pengajaren bas Tuhan nari. Kam si ngajari ia ngerana Kam i bas pusuhna, maka mulih ia ku bas dalan si benar. Bage pe anak-anak kami si erpemeteh, Kam si ngajari ia gelah ula turah kiniganjangen ukurna, tapi tetap rendah hati. Banci erteman ras ise pe, engkelengi ise pe, sebab e me pedahNdu, Tuhan, nggeluh i bas keleng ate. Sampati kami, Tuhan, gelah ngasup ngajari anak-anak kami ku bas pengajaren si payo, dingen pe anak-anak kami tetap nggeluh i bas pengajaren si iturikenndu i bas Pustaka Si Badia. Bage pe pemerintahen Indonesia, Kam si masu-masusa, gelah tetap erkeleng ate nandangi rakyat Indonesia. Kerina program-program si iaturken pemerintah guna kesejahteraan rakyat Indonesia, bage pe pemimpin bangsa ras negara kami nggeluh i bas sura-suraNdu. Tuhan, mekuah ateNdu pulahi kami arah pandemi COVID-19 enda, sebab i bas Kam nge, Tuhan, lit serpang pulah. SampatiNdu anak-anakNdu si terinfeksi positif COVID-19, gelah ia pe banci sehat. Anak-anakNdu si erceda ate, Kam si ngapuli ia. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami, anakNdu, e mekapken Nande Geri, bage pe Nande Alan, bage pe anak kami Kelly, si lit i bas proses pemulihen kesehaten. Kam si memulihken secara sempurna kesehatenna. Bujur, Tuhan, ikataken kami man baNdu. Erkiteken ka kekelengen kami Nande Romaika bage pe Nande Igelari, enggo madan i bas pinakitna nari. Bujur Bapa, man baNdu iendesken kami. Kerina ngawan perpulungenNdu pe tetap ersuruh ukurna guna ngikuti pekan penatalayanen wari si peteluken i bas wari si pepagi. La lit alang abat kai pe. Sehat mejuah-juah, dingen simpar rejeki iberekenNdu man perpulungenNdu, bage pe man kerina serayanNdu. Endam pertoton ras pengendesen kami, o Tuhan. Reh kami mindo man baNdu i bas gelar Jesus Tuhan, si ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, si ergaken, si jaga dingen si kelengi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kam alu pasu-pasu guna ndalanken kerina pedahNa. Alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungen si kelengi Tuhan. Pekan penatalayanenta i bas berngi si peduaken enda enggo kadung. Jumpa ka kita i bas kebaktin pekan penatalayanenta wari si peteluken i bas wari si pepagi. Sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita, salam tedeh ate man bandu. Tuhan si masu-masu kita kerina. Ujung.